Halo guys, kita pulang dari PON, kita cari jalan sendiri, guys. Ini atlet terlantar, guys. Aduh, kasiang lawang Maluku e. Wuh. Memo pulang ka Osi cari jalan sandiri. Wuh. Kaka, sampe sini katong seng dapa jemput. Sudah kaka, su sampe ni, tapi seng ada yang jemput. Cari jalan masing-masing. Oh, kaka. Tandai ka mana? Oh, beta om dong, beta om dong. Aya, aya, katong pulang, katong dapa terlantar, aya, seng ada jemput e. Ini Mama Itin mo pulang, cari jalan sandiri. Mama Itin, cari jalan sandiri ka? Dada, salamat lai. Yang penting su berjuang. Wuh. Nah, ini jua. Sudah, Papianus baru mendarat, kaka. Soalnya Sriwijaya tadi terlambat. Brian, jalan kaki jua, silakan. Dangke banya lai su berjuang. Wuh. Oh, Bapa Guru, ayo dong cari Bapa Guru. Bapa Guru pulang ka Nolot. Ini jua sewa speed jua. Ni oto penumpang jua. Cari jalan masing-masing. Ya. Simpai dolo, silakan cari jalan sandiri jua. Kasiang e, Tuang Hala re. Tuang Hala re. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.